Jimmy, tu tousses encore? Sérieusement, il faut que tu ailles passer des tests pour voir si tu as la tuberculose. J'étais censé y aller, mais j'avais un tournoi de hockey. Mais non, ce n'est rien, juste un rhume. Ce n'est pas vraiment une excuse. Comment peux-tu en être certain? Tu dois absolument aller passer des tests de dépistage de la tuberculose comme je le fais. Et si grand-maman et grand-papa et la petite Julie tombaient malades à cause de toi? Tu as bien raison, je vais y aller.